Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Boruś. Nadszedł czas na odcinek o pierwszym z dwóch przedstawicieli gadów. Ten film będzie o waranie z Komodo, nazywanym także smokiem z Komodo. Jednak przed rozpoczęciem zachęcam Cię, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, do zasubskrybowania mojego kanału, kliknięcia ikony z dzwoneczkiem, by otrzymywać powiadomienia o moich filmach, zostawienia łapki w górę oraz napisania komentarza. Te wszystkie rzeczy nic Cię nie kosztują, a mnie to pomaga w rozwoju tego kanału. Tymczasem przejdźmy do odcinka. Ruszajmy z materiałem. Waran z Komodo, zwany także smokiem z Komodo, jest gadem, a dokładnie jaszczurką, i jest największym przedstawicielem tej grupy zwierząt. Pochodzi on z archipelagu indonezyjskiego. Jednak szczątki przedstawicieli tego gatunku znaleziono także w Australii. Żyje on na terenach, na których występują krzewy, niskie trawy oraz półpustynie. Mieszka pod skałami, drzewami i tym podobne. Teraz omówmy sobie budowę jego ciała. Głowa tego gada jest podłużna i duża. Szyja jest gruba, masywna i długa, tak samo jak ogon, który jest gruby, masywny i średniej długości. Tułów zaś jest charakterystycznie dla tego gatunku baryłkowaty. Waran jest mięsożercą, więc ma ostre zęby oraz długi, wąski język z rozwidleniem na końcu. Łącznie ma 60 ostrych zębów. Długość jego ciała wynosi od 2,5 metra do 3 metrów, jednak są czasami jeszcze dłuższe osobniki. Najdłuższy z nich miał ponad 3,5 metra. Samce warana są większe od samic. Jest on ubarwiony w szare, pomarańczowe i brązowe kolory. U każdego osobnika układ tych barw jest nieco inny, co jest zależne od komórek pigmentowych zawartych w łuskach tego gada. A oto dlaczego to zwierzę nazywane jest smokiem. Ponieważ ma ono łuski, rozwidlony język oraz jego głowa przypomina głowy smoków z wielu opowieści i legend. Warany z Komodo nie gardzą żadnym mięsem. Świadczyć może o tym to, że zjadły one wiele świń i koni, bydła, a nawet kilkoro ludzi. Co ciekawe, są one nawet kanibalami. Tak, bowiem odnotowano kilka przypadków, gdzie waran zjadał warana. Teraz przejdźmy do zachowania tego gada. Jest on aktywny za dnia, a nocą śpi i odpoczywa w swojej norze lub pod skałami. Co ciekawe, nie mają one wrogów naturalnych w łańcuchu pokarmowym poza innymi przedstawicielami ich gatunku. Tak samo jest z dorastającymi młodymi waranami. Nic nie jest im w stanie przeszkodzić w rozwoju poza innymi waranami z Komodo. Gdy waran poluje, zakrada się do potencjalnej ofiary od tyłu. Zazwyczaj poluje na mniejsze od siebie zwierzęta, a w takich wypadkach rzuca się wprost do jej szyi. Jeśli ofiara jest większa, to ją zagryza, aż osłabnie i zadaje ostateczny cios, najczęściej w szyję swojego świeżego posiłku. A trzeba wiedzieć, że w zębach tego gada jest około 50 różnych bakterii, więc pogryziona ofiara szybko traci siły. Często także, aby pokonać większe od siebie ofiary, przewraca je swoim ogonem, a siła uderzenia takiego ogona może mieć nawet 2 tony. Po tym albo kąsi ofiarę swoimi kłami na śmierć i ją zagryza, albo rozrywa ją na strzępy. Jest to bardzo niebezpieczne i agresywne zwierzę. Do tego jego zachowania są, jak wielu ludzi by to nazwało, obrzydliwe. Mam tu na myśli właśnie takie zagryzanie, rozrywanie na strzępy ofiary oraz kanibalizm. Waran jest z pewnością jednym z najbardziej interesujących gadów, zwłaszcza, że wyglądem i zachowaniem przypomina pradawne gady. Nie do końca dinozaury, lecz jednak synapsydy. W dodatku żyje w miejscu, gdzie nie ma aż tak wiele gadów, a więc na archipelagu indonezyjskim, największym archipelagu na świecie. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. I jeszcze raz przypominam osobom, które jeszcze tego nie zrobiły, że jeśli film Wam się spodobał, to możecie zasubskrybować mój kanał, co bardzo się przyczyni do jego rozwoju. Pamiętajcie, drodzy widzowie, o skomentowaniu i ocenieniu tego materiału. Chciałbym Wam podziękować za dobicie do 70 subskrypcji. Pamiętajcie też, aby uważać na wirusa, który nadal jest niebezpieczny. Wiele osób zlekceważyło go i dla wielu z nich źle się to skończyło. To takie ostrzeżenie. Zapraszam Was także do głosowania, które będzie pod moim komentarzem pod tym filmem.
Chodzi w nim o to, który z dwóch filmów będziecie chcieli zobaczyć prędzej na moim kanale. Tymczasem żegnam się z Wami, życzę Wam wszystkim zdrowia i do usłyszenia. Cześć!